warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nenden Retnawulan Sastra Prawira. Saya adalah guru bahasa Inggris SMK Pasundan 3 Bandung. Sekaligus mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 3 dari LPTK Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta. Pada hari ini, Senin 4 Maret 2024, saya akan melaksanakan praktik pembelajaran dengan materi Hortatory Exposition Text. Terima kasih, selamat menyaksikan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you today? Okay, I'm doing well, thank you. Okay, before we begin our lesson, I would like to know who's absent today? Who's absent today? All of you are here? All of you are here? Oke, jadi masuk semua ya? Oke, thank you. Oke, class, today you are going to learn about hortatory exposition text. But before we begin our lesson, April aja. Before we continue, let's pray together. Finish. Greet. Greet to the teacher. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Yeah, after that, I would like to know about your previous learning. Have you still remembered about your previous learning, the previous material? What have you learned before? Yeah, that's correct. You have learned of procedure text. Do you still remember what is the generic structure of procedure text? Raise your hand. Ya, Dwi. Very good. So, class, you have to remember that the generic structure of procedure text, the first one is goals, the second one is material, ingredient or tool, and the last is steps. So there are three generic structure of procedure text. Okay, next. Before we begin our lesson, I would like to share you the learning outcomes or capaian pembelajaran. Jadi, capaian pembelajaran hari ini pada akhir fase F, peserta didik menulis berbagai jenis teks fiksi dan faktual secara mandiri, menunjukkan kesadaran peserta didik terhadap tujuan dan target pembaca. Mereka membuat perencanaan, menulis, mengulas, dan menulis ulang berbagai jenis tipe teks dengan menunjukkan strategi koreksi diri, termasuk tanda baca, huruf besar, dan tata bahasa. Mereka menyampaikan ide kompleks dan menggunakan berbagai kosakata dan tata bahasa yang beragam dalam tulisannya. Mereka menuliskan kalimat utama dalam paragraf-paragraf mereka dan menggunakan penunjuk waktu untuk urutan juga konjungsi,
kata penghubung dan kata ganti orang ketiga untuk menghubungkan atau membedakan ide antar dan di dalam paragraf. Mereka menyajikan informasi menggunakan berbagai mode presentasi untuk menyesuaikan dengan pemirsa dan untuk mencapai tujuan yang berbeda-beda dalam bentuk cetak dan digital. Jadi sebetulnya capaian pembelajaran atau learning outcomes ini memang sudah given. Jadi memang seperti ini ya. Selanjutnya untuk materi hortatory exposition text ada tujuan pembelajaran atau learning objective yang harus dicapai, yaitu melalui problem based learning menggunakan media Canva. Peserta didik kelas 11 mampu mengidentifikasi, menganalisis, menggunakan, merencanakan teks tulis dan mempresentasikan secara lisan teks hortatory dengan memperhatikan fungsi sosialnya, struktur teks, dan unsur kebahasaan dengan tingkat kelancaran dan ketepatan yang optimal. Itu adalah tujuan pembelajaran yang harus dicapai. Spesifik mengenai tujuan pembelajaran mengenai hortatory, maka dari tadi capaian pembelajaran, maka Ibu breakdown menjadi 5 tujuan pembelajaran dari hortatory exposition text. Yang pertama, peserta didik mampu mengidentifikasi jenis teks hortatory secara mandiri. Jadi kalian harus bisa mengidentifikasi. Yang kedua, peserta didik mampu menganalisis informasi rinci di dalam paragraf secara mandiri. Jadi nanti di dalam paragrafnya kalian harus bisa menganalisis informasi rinci. Yang ketiga, tujuan pembelajaran yang ketiga, peserta didik mampu menggunakan berbagai kosakata dan tata bahasa yang beragam dalam tulisannya. Yang keempat, peserta didik mampu membuat perencanaan teks hortatory secara mandiri. Dan tujuan pembelajaran yang terakhir, peserta didik mampu mempresentasikan teks hortatory secara mandiri. Seperti itu ya. Nah, selanjutnya. Nah, sebelum kita melanjutkan kepada materi dari teks hortatory selanjutnya, Ibu akan minta kalian untuk bergabung di diagnostic test. Jadi diagnostic test itu adalah tes awal mengenai pemahaman kalian mengenai teks hortatory. Linknya sudah Ibu sematkan di grup. Silakan kalian keluarkan handphonenya dan kemudian mengerjakan tes diagnostiknya. Ibu beri waktu untuk mengerjakan. Silakan. Ya, terima kasih karena kalian sudah menyelesaikan tes diagnostik. Untuk selanjutnya, agar fokus dalam belajar, Ibu akan memberikan ice breaking dulu ya, supaya relax gitu ya. Relax dan kaliannya fokus. I would like to ask Zakia, please come forward. Your friend Zakia will lead the ice breaking for you. Listen to her instructions. Go ahead, Zakia. Okay, please stand up. All of you, please stand up. Stand up. Okay. Marina, dari di atas. Oke, jadi Zakia akan membuat ice breaking Marina. Jadi kalau Marina gimana?
Okay, Marina like this, and then menari like this, and then di atas you put your hand on your shoulder, and then menara. Okay, go ahead. Menara. Focus, you have to be focused. Menari. Marina. Di atas. Menara. Oke, berarti fokus ya. One more. Yang cepat ya. Oke, one more. Marina. Di atas. Oke. Menari. Menara. Marina. Menara. Di atas. Menari. Oke. Ya, thank you. Zakia, you may have a seat. Ya, mudah-mudahan I hope all of you in this session I would like to show you a video. Social media has changed the way that we keep in touch with friends, get news, and interact with people all over the world. It has opened up new possibilities for us, but can also be very addictive. In this article, we consider the advantages and disadvantages of social media. Connectivity. Thanks to social media, In this session, I would like to show you a video. Please pay attention to the video. Angka kematian akibat kecelakaan kendaraan bermotor mengikuti ranking pertama di seluruh dunia. Gitu. Lalu kemudian teman-teman bisa melanjutkan dengan mengarahkan tulisan teman-teman pada kenapa ya orang harus pakai helm saat berkendara, alasan-alasannya, argumentasinya, dan lain-lain. Itu adalah bagian thesis. Selanjutnya adalah arguments nomor 2. Arguments is used to support the writer's position. The number of arguments may vary, but each argument must be supported by evidence and explanation. Singkatnya, argumen ini digunakan untuk mendukung pendapat teman-teman di bagian thesis. Jumlah argumennya terserah teman-teman ya, biasanya sih lebih dari 2 gitu ya, atau 2 lah minimal. Masing-masing argumen itu gunanya untuk mendukung dari masing-masing poin yang teman-teman sampaikan, itu mendukung pendapat teman-teman di bagian thesis. Oke, setelah menggunakan argumen, menulis argumen, teman-teman bisa melanjutkan ke teks struktur berikutnya, yaitu recommendation. Pada bagian ini, teman-teman memberikan saran, ajakan, atau apa yang orang lain atau isu atau solusi apa yang bisa teman-teman tawarkan untuk mengatasi isu atau masalah yang teman-teman sampaikan di bagian awal tadi. Itu namanya recommendation ya. Kemudian setelah membahas text organization atau generic structure-nya, kita akan langsung membahas di language features dari vocabulary exposure itu. Yang pertama adalah kalimat-kalimat yang menggunakan simple present tense. Kalimat-kalimat yang digunakan ini biasanya berbentuk kata kerja pertama atau menggunakan to be disimpan dalam kalimat-kalimatnya ya. Masih ingat ya dengan present tense? Oke, kalau masih belum ingat atau sudah lupa, teman-teman bisa mempelajari present tense dan juga ya. Lalu yang berikutnya, biasanya kalimat-kalimatnya juga menggunakan additional conjunction. Apa itu additional conjunction? Additional conjunction atau konjungsi ini biasanya digunakan saat memberikan argumentasi ya. Biasanya di awal-awal paragraf untuk mendukung melanjutkan argumen yang satu dengan argumen yang lain. Misalnya besides, beside that, in addition, moreover, additionally, dan lain-lain. Oke. Selanjutnya adalah di bagian recommendation biasanya
muncul kalimat-kalimat seperti ini, mengenai opinion, kemudian ateng, terus ada it's better sebaiknya, atau menggunakan should, verb 1, atau menggunakan should be, gitu ya. Itu di bagian recommendation. Nah, setelah membahas tentang many features atau ciri-ciri kebahasaan, kita akan melihat contoh dari hortatory exposition. Perhatikan teks berikut ini ya. Judulnya adalah Monitor Your Kids While Watching TV. Ada yang tahu artinya? Yes. Pantau anak-anak Anda saat menonton TV. Oke. Di sini ada beberapa paragraf ya. Saya akan bantu baca paragraf 1, kemudian inti atau artinya ya. Television becomes one of the most important devices. You have watched the video talking about hortatory. So, before we continue our lesson, I would like to know, what have you learned based on the video? Would you please share with me, what have you learned? Definition of the hortatory. Would you please, what is the definition of hortatory? Yeah, okay. Hortatory exposition is a spoken or written lesson and explaining to listener or readers the shifting shows or characters or characters. Good job. Thank you, Dwi. Yeah, give applause to your friend. Thank you. Okay, your friend Dwi have show us the definition of hortatory exposition. So, hortatory exposition is the text contain the author opinion or arguments that are used to explain and persuade the reader about something that should be or shouldn't happen or be done. Jadi teks hortatory itu adalah yang berisi tentang pendapat dari penulis or argument atau argumen yang digunakan untuk menjelaskan dan memberikan pengaruh, persuade the reader, pembaca, tentang sesuatu yang harus atau bahkan tidak boleh dilakukan atau dikerjakan. That the definition of hortatory exposition text. The next and then I would like to ask you about what is the social function or the purpose of hortatory exposition text. Raise your hand, please. Wina, what is the purpose of hortatory exposition text? Wina. Very good. Thank you. Give applause. Yeah. As Wina said, that the purpose of hortatory exposition is to persuade the reader that something should be or shouldn't happen or be done. Jadi tujuan dari teks hortatory adalah memberikan pengaruh, bahkan mungkin memaksa seseorang atau pembaca bahwa sesuatu tidak boleh atau bahkan harus dilakukan. Itu adalah social function atau the purpose of hortatory. Next, based on the video what you have watched, also talk about the generic structure of hortatory exposition text. I would like Fauzan to mention what are the generic structure of hortatory exposition text. Fauzan, go ahead. There are how many, Fauzan? There are 3. Very good. There are 3 the generic structure of hortatory. Would you please mention one by one? The first one, what is? Yeah, thesis. The first generic structure of
hortatory exposition is thesis. What is the meaning of thesis? Yeah, thesis means statement or announcement of issue concern. What is the meaning of statement? Pernyataan atau pengumuman mengenai concern itu, kita itu memikirkan terhadap sesuatu isu yang ingin diangkat, yang penting untuk di-share. Very good, thank you. The next generic structure, I would like Clareva, please. What the second of the generic structure of hortatory exposition? Clareva. Yeah, very good. The second one of the generic structure of hortatory is argument. Would you please, what is the meaning of argument? Very good, thank you, Clareva. What is, yeah, you may, yeah, thank you. What is the meaning of argument? The second one of the generic structure of hortatory exposition text is reason for concern that will lead to recommendation. Reason, what is the meaning of reason? Alasan atau dasar pemikiran. Alasannya apa? For concern. Kenapa kita terhadap sesuatu hal isu itu merasa penting? Will lead, yang nantinya akan membawa kepada rekomendasi. Very good. The third one or the last one, I would like to ask Vicky. What is the third of generic structure of hortatory exposition text? Oh, you cannot see or you don't remember? Okay, and then I would like to ask Meisha. What is the third of generic structure of hortatory exposition text? Please. Yeah, thank you. Give applause. Thank you, Meisha. So, the third one of the generic structure of hortatory exposition text is recommendation, or in Indonesia is rekomendasi. What exactly the meaning of recommendation? Recommendation is statement of what should or should not happen or be done based on. Very good. Pernyataan terhadap sesuatu yang harus atau yang tidak boleh terjadi atau dilakukan. And for, but, so on. Okay, I would like to ask Zahra to read number 1. Okay, since there is conjunction and, so the sentence categorized as complex sentence. You may read all of the sentences, the rest of the sentences. Please read all. Good. Next. Very good. Next. Next,
last? Okay, thank you. These ones are complex sentence. How about compound sentence? Although, after. So this one is compound sentence. Okay? What is the meaning of although? Do you know? Yeah? Ya, sekalipun, walaupun. Although. What is the meaning of after? Very good. Setelah. What is the meaning of when? Ketika. Ketika. What is the meaning of before? What is the meaning of while? Ketika sedang terjadi sesuatu hal dalam satu waktu, ya. Okay, I have an example of hortatory exposition text talking about social media is hurting kids. Why hasn't government stepped in? Do you know what is the meaning of this? What is the meaning of the government? Very good, pemerintah. So, what is the meaning of this, Ojan? What is the meaning of this? Social media is hurting kids. Are you agree that social media is hurting kids? Sosial media menyakiti of young user. Jadi menurut tesis ini, sosial media memiliki pengaruh yang alarming, itu yang warning ya, yang harus diwaspadai terhadap kesehatan mental pengguna yang masih berusia muda, young user, yang who reported feeling addicted, yang ternyata menjadi feeling addicted to scrolling image, yang sering melihat scrolling foto-foto atau image atau gambar-gambar pada aplikasi yang bahkan membuat mereka merasa bad, itu merasa jadi nakal atau jadi sedih about themselves karena merasa bersalah mungkin ya, melihat gambar-gambar yang belum layak dilihat. Tapi karena dengan sosial media mereka merasa feeling addicted. In some cases, untuk beberapa kasus, promoted eating disorder. Eating disorder itu seperti bulimia nervosa, orang yang ingin makan banyak tapi ingin keep slim. Jadi biasanya yang bulimia itu makannya banyak, udah gitu dimuntahin lagi. Nah, itu adalah eating disorder. Jadi ingin makannya tetap makan banyak, tapi merasa bersalah karena ingin tetap kurus. Tapi ternyata itu akan menimbulkan eating disorder dan bahkan akan menyakiti dirinya sendiri, karena kalau seperti itu nanti bisa masuk rumah sakit dan nanti kulitnya tinggal kulit dan tulang. Mungkin kalian bisa melihatnya ya, banyak ada contohnya. Oke, itu adalah tesis dari social media. What about argument? These are arguments. Serious mental health problem among high school students skyrocketed during the same decade that teens use the cell phone and social media become pervasive. Jadi benar-benar beberapa remaja terkena imbasnya memiliki
mental health problem, memiliki masalah gangguan kejiwaan. Ada orang, kalian pernah melihat of PBL is organizing student into problem. Hear me out. All 11 grader majoring DKV, AKL, NMPLB, Pasundan Tri Vocational School Bandung are given the task to analyze the problem which related to their life. After that, they are asked to choose the topic of the problem as their point of them and share it with friends. So, please choose one of the topic related with your life, your experience, and then after that discuss with your friend in your group. Okay? And then after that you have to make the conclusion, the resume on the last LKPD. Okay? You have to mention the topic, and then you have to fill in the argument, and then you have to fill in also the recommendation. Piglock is a different, apa sih Pink? Okay, we are going to explain about the negative impact of using AI technology. This is a table of content, ada thesis, argument, and recommendation. Okay. The first one is thesis. What is artificial intelligence? Have you heard it before? No.
the end of our lesson for today. But before that, I'm going to give an information that hortatory exposition text will be the end of the material for this semester. For summative mid-semester, your material will be, the first one is procedure and then the second one is hortatory exposition text. So please prepare yourself for summative mid-semester. And then after that, don't forget to keep your focus and your spirit, because knowledge will get you a proper position in our life, inshallah, yeah? Okay, thank you for your attention for today. We will meet again in another time. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.